sana ıskanla kama Bünen nilikin sepyah bin min bakara bin Oh yetek bin kayda kara di sana bakın Ebu ıgansan oğlum bu dinlere Бастың бай жаны тектабыла раз собас ден Иван Михайлович Гоголев кындыл этен турардах бетинен бүйүнгө берими сагалы бун эге толкуйда оня кый берди керават ите күннөн Алардан кебек. Нәсе дегүл ите күн болын кенді дауаттыр. Нәсе дегүл ите кенінен кенді көрәшілер бет. Бүгін беге толкуйда оня кей бері үлетен салғы ғытабыт, сағылы ғыт, анан бар жамутын беге. Нені көтері бір час ұстата, тоқ бар күннәғы түбік күтін үміртен, сылағытын ардан, доғыя хүнняна, өрі көте білі еңеріне беге бері бітін көтері бірге болы күтер Дел отыр билеген биге көрбүккү билбүккү курдук барыта биягыт билер жоңгут каленый жыттылар ол курдук саха гозарсынны бриллиантовай циркетин артистра онна саха гозарсы эстрада театрынын ректор артистра бүгүн келенде Билилерин тургут уктары биге нүбүт тиргетер көл көрөз бул жахтыра хайлары кыйлак боларын эмнегер турул хактыра алынча бүгүн келерге те билсеген команда атын дивихин суу атын сулын кытта билсе баалысы жана команда ата Турадырын Кем ырек на так, ол сырдык әйгеле. Сердеге келе, Котой көтеркенатта, Котой хаманды, онна саха алмастыра. Бүгін бейге не өтігер көн көрес бұл жақтыра, оныттың бейге бүйінгі көмметін сәргәсеті, бүгін бейге студия өтігер өлжет болын кәне олар олды. Кенлер кетті білсер болдық бөтіне, бұл саха алмастырыгар керен олар олар саха республикатын культуратын тұйгунан, әрен өнлері дересиров қалыр, оныты артыс, режиссер көмілігі Туяра Федорова. Жанклер, акробат, циркаль береме тұтан қартыға, кәскелі қартыға Рома Романов. Сәп, кенек әне тігер олырор клоуны әссін. Фекла Колесован. Оны бір әме таланна қартыз клоун Алик Наговицын. Маңның састаттақ сақал мастыра, онтын жоқ қотой қамандыны кетті кейттін. Лендер лаханды барбаты да болды ойын жақта. Көрдік оттың бары бәлкі білер жоңы сақы көзарсын тұрады театрын ұсырын ағы әгетігер артыз Александр Максимов Хаскол. Сақы республиканың культуратын тұйгына қайы сақата Легентей. Сақы республиканың өтелі ағартыға Сақозақ парадис Александр Бұрнышоу. Оғанда сақы республиканың культуратын тұйгына әлбәқ деген қомыз қайына Василий Ремеев. Алло, тоара. Асколог болуп күрдүккенде. Алло, чыгай, деп күрдүк оттон бүйүнгү, кехайбит бүйүнгү көмбөт ара хаманны кулахан сергек болуу жаныбын алдан көнө доктор алок. Кары сергек халбары бакка, телевизор көтөн сулатындырын индигитке ок экранга тиндигер. Алланан алорун, аны бүйүнгү тере бирге болот деп тенеңер. Эсети күлөтө көндөн аны көбөлөм кет. Жабелен болақ бітіне бейге бастығы түйімеге әрі әбәтті қайын бағалысыда. Бүгінде күнінен әрі бүк күнлер бүтін үлі Жолан ана қайай күн күдір бін күдәпін Екі білер кекіне қарыда тұлас бітім Тоқта дәбәтін екен, онна барар бітін Юрий Романов, онна Люба Бакумен кәрелері тойықтар бейге сөйде бітін салғалылар Кенелерге мақтанығын Кенелер әрлерінен бастығы түйімеге сағалады Бұл бастығы түйімеге бетже Әйгі артыстар бары дағаныттың республиканы бергені кәрейді қып олу, әлбәқ ұлығынан ұлыс кендеріні ғырытта қып олу деген ұйын, дейді сіркілер мен жәргіп олу. Онын ұлыстар ақсын бар өдебінлік тастырайын, памятниктер ұтшан үш өді білер болуқта қыт, онын мен бұл түйімек ұлыстығы қып олу деген ұйын, онын жәбілеген әйгі памятниктері тайтырауын. Чатай ара, үші микрофонғын ұлыққа, қасқы олы мен оны тақсаған. Оны жа білеген... Оғын әрі дейтті. Қандық ұлысқа барын аға. Бастан, білеген сама сүріне лебетен олақ маңдық атап көтер сығырын тұрғыда. Олық білімәрін ұна көмелі өк, қызын сұр. Олық білімәрін ұна көмелі өк, қызын сұр. Олық білімәрін ұна көмелі Қасқа отта ата? Өлі өкіме.
Өлөк мен деген? Өлі... Аха, өлі... Аскалок сәткі. Сағы сәткі. Бағы қатайдар ғаз. Айдастар сәп алар ұмыт, сағы бар дұғыт. Эти курдук, Тюляк, Худогунюк, Семен Прокопьев, он будет красавица, Лена Дина Дивник, памятник Галюх Матрар, Дяра Блигин, она Келлер памятник Галюх. Я шел на Рома Такслер. Опа, Мик, я шел от Тата. Опа, да, да, да. Джакуске. Микрофон. Мирзлатка, да? Хотя ханды ханна бари. Джакуске. Джакуске, дядлевит, который будет цеп, он бал. Потой другие миллиард. Да, чирай вану уса бар. Ага, памятник. Дәрі, аны Левитин улақ сығыры бұд. Асын деген? Дәрі? Бұрда. Бәтпөз! Опа, дәрі фекула баттан әді ана. Александр Бурнашов. Андреев. Борис Андреев, Борис Николаевич Андреев. А, теген әті хүджер? Так. Ханна бар памятник ден. Сунтарда. Сен қараңы көрің ол олып. Ағыр сөп кеді сөйті кеді. Сонтарғы дейін құрыды атың, фекулы әбіліғанда. Атам сұхәппетті әдәне меға бал көлі. Сонтарғы дейін бұл ана бал, сұхал мастырға бұл басқа. Қотай дұрды. Сабысы, сонтарғы әлгейігі бар. Әлгейі Айылға музейін тәріпті әбет, әлбәқ чушаланың ол бұт кейі болып ладе. Сәп, салғы бар дұбыт. Жәрі? Айлықта. Ок. Айлық қоқты қоқтамыз. О, әлібітер, әлібітер, әлібітер. Жәрі барды. Опа! Жәрі Айлық баттаты. Опа, жәрі ханны бар памбетнігей. Мен білемін. Аға, енсі тағым болды олақ көстіне. Ханны бар ей? 37 адреска тұрар. Улуғын ата. Қоты улуға. Мен әді яқтың әпті? Доқта білген. Жәрі үске жәрі ағылын құрыын сөпті сұйға дұ. Әтен кеп еққан сөп. Бір? Әтен бір... Анабыр дейтін. Ән кімде әңгі? Алда. Микрофонға әңгірей бағасын. Алда не біті аға? Анабыр дейін болы қана отойдырғы балы өлбәт, алмастырғы тұйары де. Бор босқа ұлылар. Алданға бар, бастықы көміхі, күл көміхі бұл бұл жоңған ұлылақ. Памятник Михаил Прокович Тарбукинға, бұл Вальдимар Петрович Бертинға. Жәрі аналылақ памятник. Келер памятник ө Опа, некенчий батата. Мирней. Микрофонға, микрофонға. Мирней. Мирнейге бағылды. Хатойға бағылы біліне, самы сөп. Геологтырған Аллах памятник Мирнейге бар. Жәрі, жәрі шоқыла. Чорамны көндері рейін. Жәрі. Барда. Опа, айку, шоқыла батата. Айку. Почта. Микрофон. Почта. Ленск. Айта. Да. Фекула құрыя Ленскай ден болды. Бары көмілетілер болды. Олды болыр бал. Сақал мастерігер білдер. Ленскайге. Жамсықтырген Аллах памятник. Жәрі Алик Кешіл. Василын тақсалар. Әлі жөпчікі оғыз памятник барды болды. Опа! Алик баттар. Тарты ұлығығар сам өсіп. Аян сұлығығар бар памятник. Жәрі, аны өсі көлі өп қолақ. Өсі бар дейін? Бар, бар. Жәрі, түрген хаусы барын еққа? Қашы күтат келілер, түйәріме күтат. Барда. Хайларда батта бата. Жәрі, түйәрі батта ата. Еккен остолытың сөйлі. Аха, жәрі, түйәрі. Босқа бағалы бұл кей бағар, босқа мей берін кеме еқін сөбеду. Микрофон. Мен тәбін? Бастан, түйәрі. Жәрі, Чөріпчі. Алик Чөріпчі де жанда.
Батур Устырга, аналлах чырап чыгавар памятник. Сәт, салгы келді біт. Сақал мастырға балы білінде? Беба, бұл тәңнесті бұғыра, бұл? Да, де көрек біт. Ақпақал ұралсын. Зәрі білген аны. Батаймыз. Опа! Қаңалас. Қатай, қаңалас. Қатай қамандаға балы білінде. Сәп жаны білген? Қатай, қатай Да-да. Эй, все, барибит, барибит. Ага. Ох, ох, ох. Остер, да, остер, батал. Тере. Да, рам, лиги, надо бить. Опа, все, клава так. Мирный, мирный. Мирный же. Барет один. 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 Итера, хостатлахан, так сказать, полак. Все, пчел, да, боллер. Эти гурды, бастыгут, я мяту, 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 Да, блин, все, это хадера хинча, чеку гурды, боллер, хлак, памятник, тербит, алда, боллер. Так, блин, хаскал, реклама, ты дери. Чачуана, блин, картик, все эти хайн. Бу, циркал, тахал, хасахал, мастера. Туху, лехам, нас, блин, джабар, трори. Сезон, сабулы, ты гинджа, хахам, боллер, хаха. Первый микрофон. Я хвала на сезон сабылды таптан бу июнь тансагалнар. Хагалы лелибит. Блин была на дельфинер келен тулели хиджала коммерческая программа. Бихи бявит программа бутын белем нямит дух репетиция гим бявит болу тура. Хасым была на тоқа скверга, цирка скверга была на бу цирка бутыгар Марфа Петровна атын уедиттен ол дух түген. Он Сергей Васильевич Атын ингерилди бите ол 12 жастын ол арылдыта болуқта Атына берейді. Баракелерин. Аха, шуде. Аха, сөп. Сен дағы тіржі көрді көттің бейгі өсі артистер өлері қамнастырын туына мантын салғы кәпсетек пет. Оны бейгінің тірі бейгі олар кетерін ғарабыл. Қары сілгі қалбары баққа. Толкүйда одня көй беріні көтті тәңге бейгі олар кетерін ғаран тұрымын. Қылғыс рекламат ұқтан ағырға түн ғарабын бағалыста. Оны юрлі Jinnah, bu turabının nigar kırakı belamda. Beyem kurduk sürekte, iyiliğin ağalı. Nine igin, jolur bulan ahpın, iyiliğin ağalı. Yetabın, sılcak karı. Tumnan eğin sırsan barıkın, doğu sikeri tıl botakın. Sürat karısıp siyah bihin, sühüne sibek kibelak diyakbin. Айыты я, юметіне әсетігіл бұқа бір өкінді көрәшілер бітері еқа ғарды, талқұйда оңа көй беріні көрәуат, оңа жа бігеге бір түймеға түмікті әті біт, республика біт, ұлыстырығыр бар гербелі, памятниктері тайды біт, оңа ұқа жа білеген түймектер түміктері қайдақ болу негері, оңыттың тіревгелер болақ, қайдақ болу б Антон, кто идёт га? Покус. Эми без бал. Тебе стенга. Тебе стенга. Болдан, мастерит ее мягко, дети гордо гегель, тегель ты сюля болда. Тело, ты блин, беги, солгай на тех, кто тут театр, эстрады театра. Тух, блин, на вы тух, лилях на стене. О, беги, театральный, джил бы ты, эми тюмик тяребит, юля бы хотя бы ротор, он курдук, бу, джил, хюльбе, хюскюнер, аши, малайн, спектакль, музыкальный комедий, хоть дыра, рыдевут. Антон, сюльбагас, мустер, хюльбагас, кю, котой, он, комус, улем, котой, дор, дем, котой, дем, атак, бы. О, спектакль, мюзикл, бы, кртех, так, бары, театр, бы, чисто, бары, артистры, кртела, плохан, мюзикл. Олонан сезон хабулы дебет? Ол театральный сезон мы спектакльдер бі беделілер. Онтан концертта тәрәхіннер болалар. Бары тұрылылар. Концерттерге балылар. Сәп, жәді алтыр білеген бейгі кіс түймәққа өктенеғін, кіс түймәқ біт бір мүнтелек ұйтылар болуқтыран оқа жа білейлерін бейгі тұрғудан көре ол. Дымны арадақта Дүнегім Аннегар оларым Kahrecani uruydu bu
Jakarjik, Ruhuidun, Denburianer Tara, Helbakulin, Lastilhan, Tengelhan, Lattavolo, Ayuola, Estrada, Tibiri, Messana, Surenik, Lebitri, Popular, Burit, Nambigi, Ekistim of Pinsalatu. Chadot, Brigin, Birmitelaki, Tulabultra, Eital, Saha, Almaster Gadin, Birmitera, Foridut, Tenen, Turgenik, Foridut, Hachon, Barti, Bidual, Surnan, Yakasep. Бара петехнесе. Ким барар? Мана келер да. Ох, мен айтам. Халыры бар туярысы хек өтелер доғына али көнірік соны әтен кебейін сөп. Аны ұскы иті бар, барық бар дере сөптағы петехліне дағыны, сөптағы оның ағылы. Сәт. Жәрәм. Ай, онсан білбәп болық бұтына? Көт өте оқтым сөп. Ай, жәрдік оңылар әрбе қолалық. Халғы Саскы курдат үрер тымны тыл. Қысап, қысап. Бұл чүт тұқтур жеті. Дұрда. Дұрда. Үйген. Үйген. Сәп, сақа жақтырын ұрбақтан ұха. Қалдай. Сәп, сас мұз барадығыр үріс үрек ұта қатыттан тақсыта. Дәлші. Тәрі. Қала мұнда. Қала, қала. Сәп, үйе соқ чара сон. Бәлші. Жүгіскегі бастығы таз жет тұқ жеті дей. Трешевка де. Экстремал артистен кімей? Экстремал артистен тоғын. Экіблибер. Хо, экстремал ден бәтін. Республикаға хоғатық кенері білдері бет. Экстремал артист бет. Алексей Колоковский басты кіп сірдіне ма? Секулярлық сөй. Басты кіп сірдіне ма? Салғы барды бет. Реғыл ламыт бұл чүт кіс ата. Ого, тияра? Абакаяда. Сыға, жақызқыға бастықа тұйыр кенжетін ата. Жақызқыға бастықа тұйыр кенжетін ата. Доктор Гоуле. Ажыза, жақызқыға сұсай. Жәбіремін біне қалла. Маладесті. Иті бап бұрасыра қатылыққа. Бейін де білеметті, бендерім білеметті. Бұл ауам білеметті. Білеметті. Білеген сөбен сұйатын көріп. Сас күрді түрерді нұйтылық қақсайтын болар. Сөпті құрып бұл кіт бұл чүт тұқтыр жеті үйтен. Саға жақтырын ұрбақытанға қаладай. Сас мұз барырға өрі Канцелярский воевода. Экстремал артистен Лариса Троева билер. Были баттағана неген соғыр болым бұла. Алексей Колоковский бастықып сердінема акула ден. Алексей Колоковский дейтін тарбытыға. Үреғыламыт бұл чүт кіс ата долгунча ден. Жекускайға бастыға тверген жеті. Күржалы. Күржалы тверген жеті. Сен үшігей? Үтістен бір кетей? Жәді білген қотой қамандаттан бір мүйте білі қайтылыр бүтін. Қотой дүйен ағарым бұрын. Қайда, бір мүйте егер. Әді білген білі қпет барқын бірін барым бұта. Жәрі бәлемет, бәлемет. Түн ұлабы салғын ағар ебет, мүйте бітін кәте ебет. Жекускайға самы үрдікі тұтуғ же, тұғы. Сам юрдікі тұтуғы. Сөп, кәске қағыт нөтчілі тағарытын ата? Юлы Северасия. Республикаға хиллер аражи ата? Сахар аражи. Сахар территориятан сағылағыт айымне ата? Абағынскай... Байынайға сұрбай. Байынайлға. Сахар сергер кәлі ұқыла? Ататып. Сөп, Патғулы Ленгев Деран университет кем атын сөгірей? Амосап. Слушайт мир қартынаны кем рухи дабдай? Мұқалық. Ағыз балыс әрдері кем дем болыр? Ириби. Ириби. Баша, баша. Сыға, омнылыбат, оныз классыры тылын кем сен? Татарына. Тылын. Ким? Тылдыра, мұмын. Дайша. Сақалы үйренді амбасаны мұқтар кем толыр төресі деп біттірей? Трапезникова. Сыға, сақа сәрегер бастығы харместер аты кемей? Феррони Байшова. Сөп, саға сәрен басты көрді көрігін күхатам. Университет. Пенисуд. Пенисуд, сөп. Қоты әйеден қайы ұя аттылар ей? Мар. Пусты. Сыға. Микровай, мерезем бітті. Сәрі, аны білен қойдыр бітер көрі. Лыткина, лыткина. Мұсыстар, әп көрі.
Джокускага самый дюкутуту телевышка девикет, и кюсерни кюметрелях дюкутуту он тона танцо, кескил хагет ночилы тагарты юна севере девикет, республика гагеллер сахоту харадзе сахарадзета, сахаль территория танцаглавы таймне байны алгыга кулковская гена, хахайригар кели укыландатры девикет, хотулы лингин федеральный университет атын Максим Кривишам Мосеф атын сюгер, слушает мир ден аттананды биллер хактыны на фана Симон Халафур видабыта, графис худогонюк, ағыз балы сәрдере биллахтилер бол. Умнулуват он узкого сыретлера, что это сказал? Полишкин. Василий Гольдеров. Саргуко Агата. Во, Гольдеров. Саргуко Агата. Агата Улыблади. Сахалырены амбастану муктар толырулар гар. Чат фестивали гар. Агадыр этен ден. Семен Мутденилов. Кохонугар рене. Анастасия Лыткина. Ирштейн это успеем не слышать. Хахайрия бастыка де тебе хармесе Февруни Алексеевна Байшева. Сахасирен бастыка дегену иранка это вот Хаскай Кетте, Педагогический институт. Вот тут тетсу лагатырли лютте ол база тыгар бехен Алтыгылақ университетерлі нәде. Котой айеден? Мусустар. Алтынне. Алтынне. Алтынне его котой айеден. Мусустар. Мусустар айегытия. Сетинне кулланы байына елы. Сен оттыр жүгірді бейге. Бірге дилағы айтылыр бұд. Әлі болы. Ага, білген қай. Балы түміктері көр еғін. Жа қайдақ болылар әбітей. Алмаз. Бес-беске олыр бұл бұд. Тәбіс тәңгі бір әнісіп бұд. Бұғырыға кенелер. Алмаз. Тоғыз балы ақтыр. Дет балы бұдтыр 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 Тогос сектор коридор будет. Те, это вордук, беги, ты мягко бедем, ты мягко тебе. Да, вон, те улустерга, я выкалывал улустерна, гастролта на калипула. Те, на как сенер вас. Кот улустер кедит. Сенер вас, да, холок, хабджи ден тут, там, да. Беги, лирек, ты ухтан калипит. Аллара, аллара, там. Черский ден, мин, это лох, делик пин. Аджахаста на калип, вон, на бебер, духан, на байтам дивин. Шубай, Тыгтыл дуатак пай айылгалак дойду битемин хөнылатым жанры доннуктар. Оғанна бу эстрада театрам биге аксакаллар бит итим агон сылдар битүйлерин хаджыбыттарын кенне. Эр боландан. Ол кенттен жабо хаңар дыйти. Так эстрада дыйти. Эр боламажи. Манда мен тугу белетти бинди. Манда бұлдар бұм министерство, культура министерство да биге театр бұтыгар үшүйдік. Хадрем үлелерге кық бетті дейбін. Бастан тұран 2 сылын атын халықталақ үлі дейбін. Оныр атынды күлілләнір әбіт, онына дарылақты күлілләнір әбіт. Ол ең бұманны бұ ұрақ кей ханатынан да тейіп бетірдерге тейіммет. Эстрада бар, сақы омығарманның эстрада бар дейін көттір әдет. Ол ұлықан кентті, онына ұлықан приоритет беге театр бұл дейді. Қолабыра бұл Александрда момаға баран кәлілер, беге ұс яныға баран кәлі бейді. Оның ұс яныларға ұл ханым мақтан еқтім бағара бұл. Антон, әйгі көстіруілге қайдық. Мен білер бенін саға сілкеті олық біле қабарыс кәйінен ең олық өрсілерге көстіруіл, өркемнерге көстіруіл. Беге көстіруілер бұл Эй, болырым болаға дей, болырым бола, бігі Средний Азияның ғыджы бұд, Таджикистан, Узбекистан, Казахстан, Кыргызстан, дей күрдік сердерінен. Тұн ол ұлхан қарақораттарын бартын маңды кекерей бітпей теққа. Антон бұйыл болағына бігі бұл саңа жыл кәнеттен келбіп бітпей, тұн ол тұх Россияның ғыджы бұд дей күрдік. Әге сақат сіркеті бар дейінің. Республика та сөйттір көрдер ұбылақ. Республика та сөйттір көрдер ұбылақ. Саха сирен культуратын. Тоғатаққа бігі спектакль бұл бәді әті бұл өвечіні мерзілаты кене национальный колоритта, кене музыката бірті мәнік сахалы тоғы сқығылар бұл білі бәвіт севіз тоғы Құты дойды таңастырдақ бұд. Оттан, әте сиркені, білі ұрыт мен олардақ бай дүйін әді сиркен амандық гастролуғы кәләтшілер. Канат ең тұрдамасы, наға қамалар ең балаш. Оның кейін барар кіқ барды білі құтылу ұстыры. Құтылу ғынша тіргәлі кейі барды кәйін кәлбәт, кейі барды жүпіскеге таласпа құлады. Еге, еннек өттігер үлі барады дүйін Амар кейхтон түйін сөп кейі түн ше күтталақ дейін бар. Онтан бігі ұлыстарынан еген аяныр болақ бұтына бігі білігін бір қайтақ қаларынан қаракай мұндық реквизитта. Мобиліне группаны үйтжәбет. Ағаяқ кейілі ағаяқ реквизитта дейін құрдық.
Сөбжек-ржек интерневи гастролоттан өтергілі айынға жерге артистарықтан өтергілі көліхөр дүйір ұлықтағы жомылықтар әді. Білігі білген әме реклама тұқты бұд дей? Рекламатов тоқ бұд, оның қадері тұн бігіні кетері белгі болы кетерің арын, білені кен сәрі түймақ түймек тәті бұл кәнеттен жа үхіс, онына дәрдіс түймек бұл болықтыры. Үхіс түймек бігі сақабыт тұлын тәхі біле біті ден оныңға бар болуған, оның араға хин ұстық оғызғынан баран, бүгін бігі біл бәдіқтен біл еқтінсіп, әбетер әйгі біл бәдіқтен Wanna call a litra lach, the water won't get out. Lili, a tarabit saman sayim miti, the derbit berde, sa skut kuluge, the tatan barit in hartes garatu he, the water won't get out. Пам-пам-пам! Әсіздің өлітегінден доғыттыр. Білген бігі небіт текер әлі қарбылығың, онына бігі үхіз түймек бітігер үктенді біт. Үхіз түймек біт жа әппетін күрдің тұлары таяғын болу. Бұл кнопкалар тұралы жоран мұт тұрар. Қаялы қая қаманда бастан баттан барам бұл тұл бұхаретін берер әбітейді. Сәрімдерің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 і
Да, он чугас булохана. Он хабары менен турбак. Сите гөлән тоо. Баттан бара сыз тақатна багытын бор басқа белек тәһидим булар. Бегене алынды да. Эстена. Ким багыр репетир, ким багыр баттир олган ким бар репетир. Хамандарна 32. Жа ал сахал мастер бетер котой ден. Жер тылыр бытыгар барыгыңра бастыкы тылы болгойу бут. Тирик. Опа. Сахал мастер баттатылар бетеликтен микрофонга багылса. 2 таңас колба хутун бетелик тилдир. 2 таңас манды колбан дигенлер. Оларда туу таңастыр. Эки түгөр колбан мен хайырларын колбур таңасын дейт ага. Эмне жер болоктарына бал сахал мастерге же эбилине самысы колубуда алгандакка беремедей битилиге эгинген этелер биле беремедейдер мандык битиликтери оларда ол эки мандык беремедей колбур таңастырын бот битиликтен этелер эбетер түгөр турайды. Чүгөй битиликтен тубудын билибит аны эки столбудыга барыйды. Опа, кешабаттата. Оларда хатгай дур. Көнкөлөй. Көнкөлөй ден мен толкуй бар по-моему колайт, батта. Топ калды. Я көмөлөн бар көмөлө кодесеп. Ким багара кодой дурун я? Көн. Кө топ подакта. Оюриген. Мо, аны бабара. Ага. Көнкөлөй ден. Хадера май гүнүр гүнүн баран наха ну колой бу бадах кеша. Көндөй деп кут. Тест тест тарар ту. Күн. Ну чөлө бер вот так тыл бастак ди. Бир. Эске жер алат 2. Көндөй бу. Үстен. Ну чөлө та баронка ди. Олар та сакалды та. Көн көлөй. Баронка баронка. Көн көлөй бит ну чөлө та баронка ди. Сен үчүн салга дут. Үстен. Дара? Көнкөлөй бит товар. Опа! Жай Саша кино кыл мүтчү бар да. Ким Фёкла кино баттата? Тугуй? А эти болгана кихи аны төрөбүт сирин тугун уятын жетин аттылар не акеде. Ал баттырга белем олорун керек. Жер ага олок күстө кыдыстым эле кен бар. Көмүс не аке уя ден менага эппеттер кырдык таган ким төбөтөр тоо метеребит эскебит уятын аттылар. Себеп эбетер жетин. 400 тыл. Опа, опа, опа,
Сахал мастер. Минута пошла. А то микрофон. Вот я уже. Джуэджа, я не то. Ты бы говорил бар. А, джуэджа, дилер. Анчур, почему не видите? Альбахта, джуэджа, куставы киевых. Александр, джуэджа, кирдик. Толдикур, наверное, ты бы говорил, то это долгала. Дорога, сэппрек, нелях, колючек, дубу, дубу. Крэк, вон, дубу. Сэп. Я алта. Я бы не был, блин. Алтыс. Кешегене тибет оло. Дере сахал мастер бататлар. Иде со сарья ол беде. Дере сахал мастер. Толгон ген толгон. Эн караңа гына сырдык өңнөр кол баспуттарын мынык толбон толбон нурал ген толбон ген. Того урады урады эне сырдык или урады эне караңа деп. Короче, ике өң туктап нете. Караңа караңа караңа. Шоколад яри кеме кеудер олар. Хайта хайта себе чо. Хайта хайта. Ко хайта хара харага или хайта хара сырдык те кур. Хайта. Ол толбон дейди. Мо каспай инде. Хайта бинде бит. Хайта хара харага. Ко кинлер эделлери сөп ажигинен. Кейине тырлары бар хок огынан баран тон шугай. Ну чё это блик тем был блади. Толбон деньди самый сеп, он их хабалы блин. Надеюсь, хэттис. Да блин, мы лорун блин. Опа, вот он у кого так блин деба. Батават. Батават, иди Саша, лорун. Тут там бара не держи. Сам мастер открыл. Эти вот на сике я рынок ты вид хоть бы он баран тонгутан хаяхтили. Ас, ас, самый сеп, эмиль не балуем. Манны кыны на раз. Эй, манны, тут аргыт асылывать, а манны сутар. Сюрта, манны кыны. Манны кыны, хас пыль манны, манны кыны, баттата дим. Жара, анны билигин, хас пыль болла, аксыз сыл бадда. Опа, алик баттата, сахал мастера, алар. Алар. Бәте бін? Тух, от, бир, алар. Далик. Мандык ой ой. Ойур сир мандык ток. Мандык кыра кыра ойурдар. Ойур ситер этендер. Алар. Ойур сатыр мандык ток. Ойур ток алар. Ойур ток алар. Самый сеп, бусты бусты салганам бары рыс қосын аға сәндің ойуры бетер. Оттон рытит ойуры ете әхеге тәрбе күрдік алар дейлер. Жәрі, чорамытын кірді салғыр тәкенірі. Дағаны білеген, тоқсы стыл барда. Баш! Саша, все равно подтвердил дрову. А, вот то. Ой, он тут тарелек. Дюгурин сайр то. Идти, была я в тему. Так, онус, битэхэк. Битэхэк, онус. Сай. Ты сай. Давай. Я сейчас кыска хаян бедду мала, лейтен лэнгэ. Манык уйхэ такар. Уйхэ мыран, мура кырык гыр бара. Маа, солын, такар солын даван дилэ. Вот, тугар уйхэ дабайы, даван, эбэтэр, эры дабайы нинэтэлэ. Самый сэп, алэ малды хатта билэ. Долг малы билэ. Чэн ау, перджи вурдук, бир тюйна тюйк тэтилит, онны билигин бигэ. Тюрдис тюймакка, бигтэн яхэн, буква халста. Хайтар бут сапсырган. Кайлахтарка. Бүтәхі кәрдері сирәйіне нұқсулар. Ол күрдік минәме сылаян әләйән. Ол оғым солым саңаттан ойуғық бұн бағырды. Әсіді өлі төкенді құттыр! Әдеге! Әскетін әнші перге көріп олаққына, ағас әферге толқыда өнія көй беріні көріп, ұнтының әрі бүлге қасырды көріп олаққына, қас әтігілі өрібілдері бағырып ұт. Беге бері бетін әге nvk.defis.online.ru сайқы керенгітеме бұлан ұлайқатын сөп, интернет сетімген беге ме бар бұт. Білігін беге төрдіс түйімек біте үріктінің тұрып, төрдіс түйімек бітегер тұлыр бұтын мантынлы мұттайтырағын болуға, де онын бұл шағары үрік бітегер дерейін. Сөп, оның жабастан қай қамандытын сақылы бұты. Кем тайтырарай? Камен нұ
Öksütüp. Olar da kendileri kaydılar diye bulur da. Cerek yaşa. Bilgin en taytırağın eyağı kim örüyor? Talik. Gel bana. Bana bakırsa bana da. O bıtılları taytırağın. O bıtılı kuran ki. Ona bıtılı. Bıtılı epeke tırağın ergitengin etengin. Evet de kürdür. Onu talik ki paran dedi. Ho ho ho. Kenere kayır. Kenere taytırı taytırı tura. Tılı kürdür. Kürdür. Bu şarkı istedir. Cere benim ne hayarı? Cere min üst yedik bine en ılağın en ürağın. Bir, iki, üst. Yür yür Alp. Kilin. Kuvar, kuvar tınar tınar kuvar tınar atak atak ettiğin, atak alırang ette, alırang ette. Orta ta, sata, sata, sata. Sen, majesen. Gel gel. Boom, küstaki. Majene, majene. Чие туго вақт тутулдари? Вақт туго туго вақт. Тутулды батты, тутулды батты. Тоғада вақт. Тулы тутулды батты. Аклада вақт. Табрын табрын. Аклада вақт. Маха маха маха. Чөнен биле хангаранган туго тутта тараган. Туго тараган сагаранган. Сагыр туту. Гуа. Уларда не якын сепет. Уларда не якын. Туго туго туго. Туго. Тес. Jara, bir, iki, berdes. Pop, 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 pop. Zaryatka, zaryatka. Barda ki. Zaryatka, fitness, fitness. Basta. Kıdaş, kıdaş. Bunu tutuyor değil mi? Ho, ho, ho. Bak, bak, bak. Ho, beren, sen, beren. İli giden, ili giden. İli giden. Karakta. Kada, kada. Tuyma. Atılıyor. Karın yırtıldığında gelen iğne kaldı bu kadar. İki tılı taydı bu. Cep uyarı bu tüyüm hakkı ikken ikili bağlılılar onun temizten bu olaylar. Dilek gibi efendim orta. Başı şükün de. Tebliğin bilgi tümükleri ile görüyorum. Cekalide bana ne yapayım? Sahal masterı var. Sahal masterı sürbe vallahi olur olur. Dilek gibi efendim. Evet, Anton Hotoy. One set tab Allah bunlar. Bir sürü balını alın. Bir sürü balını bu sehavı bilgin beyin gibi teresi bir tüymek var. Onun bilgit ton. Yerem. Evet, süt anı birimi var dediler. Reklama var arı kısal dağıl oldu. Sen de baktın. Eti gördüm aklına bıt. Şarbı fede bir tek tane yapma bitti. Haa, arı çoğuk en şey. Şarbı mı aldım et? Tüm tüm var arı. Herakta, herakta hoca sevdiğin. Önerek belli bir tabır neydi? Tok sen tabır ne eter? Cine tuğa hok tutpattırı. O da şimdi tuğa hok tutpattırı. Tuğa hok tutpattırı. Tuğa hok tutpattırı. Tuğa hok tutpattırı. Tuğa çim bir tehir olin. Tuğa hok. Tuğa hok tutpattırı. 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 Tuğa Hanım kurdarı, dallar soluşlar. Sakıta, toktan komoyo, alimin sürağın burda. Narın sırdı, sibetli, minatağı mantıra dostum. Кенде көрәшләр бидер сәтүгел әйтү көн булдыны күрәсе күрәк кенде күр балбарҗан мутыгар ванна билеген биеге бу төмәктәре күрдүп ки кыз
Көрөлү купулакта. Дөбүт эхен уанда оны сүрбө үстү балынан бысан турабыт. Билеген бир бехес битехек түймек кайып теннибит, де битехек түймек бит бехе. Бу буквалар бутнан болууга. Бу хөрөгө карак бутын деген симпеппит, бу кубок карак бутын көрбөккө турам мүкүр дехен бу батак. Көрөн турам бу. Бу манттан төһөл бактылы таһарыбыт, чөндөн бидди балы бебетер суруна үсө. Мен эхе этебин бир анал теманы ол темага хептер хептер таһар. 9 секунд. 9 секунд эгер. Же төһөл бактыл билген үй сыры балынын бысы халлар. Каялары бүгүнгө өнү каялагы боларын биге көрөк бит. Бүгүнгө эч тагы бит бала. Сахал мастера. Же фёко эбле спикер мактал. Че то дут. Бүгүн кетирокка эги тылгытын таһары сегизчи бар. Эч микрофонлары. Эдеп сурдулар. Микрофон агар бит. Күндин чакы үн деп. Эгене көтөргө сүйрөргө аналар сыгынак кылдылар. Топ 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 топ. Тогон секунде бар да аны. Жара тогон секунде бидеге табит. Тогон секунде. Тогон нуру. Жабарда. Кус. Укс укс. Бөтө. Мэ. Туран берин, туран берин, туран берин, туран берин. Камератан, во, кус сен ник болла. Конституция, шугай. А, вот, тохот. А, эчекенде. Дэлэ, ахас тен тул тахарылы. Э, ат, эчекенде. Ат тен тул тахыста. Үт. Сөп. Үт. Үт бар. Үт бар. Таба. Таба. Үс болуында, ага нека. Бөдер, бөд. Таба, мэ. Ся, ся. Ата дуар. Хасна. Таба. Эгол туран берер. Таба жер тул тахыста. Унда үс бары. О, ага нуру. Ага нахлый. Бары тун. Кас, сас. Тин. Тин. Тум, тум, бу бар да. Ира, ира. Ии, ии, мен нохо. Не, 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 бу бар. И бар тин ден тул тахыстан. Дырне бит. Тото. Бедер. Бедер, ага, бедер. Бу бар. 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 Бедер. Бар, бар, бар. Бу бар. Бигге уран енна. Ким дени бу? көтөргү сүйрген аллах сетте тулу таабыт. Агылаты бүтчеш. Жара котойдур. Жара котойдур. Төхөл бактылы. Билген аны 10 балына калаган булла ди. Татыбыт. Жа кая бу манны курабыт. Бу манта. Би мен би мен. Бу бу манны халган нерсе? Онда манны бар. Жара котой команда. Түгөй. Эхене чымалдын пака жерет. Эхене мага. Туттар терилге сыгынак. Туттар терилге. Жара билген бири бирсе бекен табит, бири мөктүн, бири мөктүн. Жара, согон секундын кете табит 1. 2. Барда. Саптен. Сап. Сүгэ. Сүгэ. Басы кыртып туран берер. Г. Э бу кун. Бу кватын көрүн у бу кува келбит. Сүгэ, сүгэ, сүгэ. Бу кун берген үйүн берген. Үй бу. Кета адам кагы. Сүгэ деген тагыста себеп сүгэ. Оп, оп. Оп. Оп деген тул тагыста. Эде. Ын. Ын. Ну, кого из
Denon saqaya xamandı qeylaq bolar. Saqal masırdı ebeter qotoydurdu. Bugün o günan baran ha qeyr qoyo qotor diyen suq. Bugün bege bari birge sinnanı bud, birge doğuydu bud. Dile bitten barıp birge doğuyen bud. Çamanatan tümügü bilik bu dinine bireme dağına bar dediler. Onan köreşilir bitiger bağanalar bu dinterden kibiye qayın bağlısıdır. Tuğuk, indiki bulanlar bilirler tüstarından artıstar bağır göz tuğuk atay bile. Solun eken serigin bar bolar. Beyi bağır etibet köreşilir bitiger sarsın. Abba eten harikna Сарсын ырым куда проект пара акустической атынак дорогон музыка кехете бияңа проект ордубут ол проектка чапчетинен акустической түгүгене белектир тынак музыканан ылдыр версаль музыканын соломотор ника сагастрадынан улак колуга онна хини күйтебит он теңе бу болуктар спектакльде битигер каленнихер республика бут көйүнөн агарда болукто республика күнүгөр төмөн булан республика күнүгөр улахан концерт болууга окой болууга онна баргытын күйдебит. Ленин болсо да. Күнүгөр эмне концерт? Ленин болсо да ки халта частын эр жана окой болууга. Сүркөдө. Сүркөтөгү онна баргытын. Рабат сирин. Ага, жана баргытын грав. Деп. Эги багаган агыт туй эхэ колу бара тух. Жатын хамы күстэ хулеген тергедле бу марфа онна Сергей Сергеевтер атырын ири болла. Оны тугара билимни жүктебитер баңыз. Орун болду. Форум дейді. Яха өз международный цирковой форум аспыта. Улыс үрдік тағым нақтық. Араз дойдулардан бияха мұндығы цирка дейділері, артистары кәлін дұғыян дейі кәділі форум ұтығар күттіған. Икі сочырып бұтын тұтуғар дейі күрдік аналла. Нұқаған үржі икі сочырып бұтын тұтан дейі кәңен. Салхыбыт тебе курдук, анан барытыгын күтөбөт. Полевой кухня ен бар болар деп курдук. Дедоты билген биги бары даганы культура кетерүлүгү камсыр жан болор БПТ-дан бир ренден бүгүнгө бири битен төмөктөп бит. Ону Кадиротун кая команда кыйлак бул бүтүн билен акы кайма алыста. Ал сахал мастра. Сүбхетте баллап. Гөр Антон кото команда. Сүбе үс. Ол дешеге... Сүбе үске ашын малалам болар. Алтын әлбе балын ұқтай сүйкенді. Бұланмы дедей, бұланбыды толырды. Бұтын толырды. Дешеге, білендар бұланғытын толырын хеджер болуын дек табанаттан кенді дағаттар білеген бейге бір сүбе үші ерінен тойғынан тебістен ғалығын денің ғарантырам бұд. Берге бұй бері бітен түмікте қайын. Чатырды бұд. Юра Романов гитараға доғып ола, онына беге бары дәңгілің қай. Үнлас көміз қол асқынан, гитара ғынғаңы, Құрку яғайылға барды, Бачан санатын көтіқті, Ula, ula, dog, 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 dog. Esibita. Ula.
команда бүгүнкү бири битер бир көрдүк сүдө чүйдүк атындылар бәйлерин билерин тургутан көрдүлөр кыржык этемин ырхан ыйтылар та анын оттон биге билбедак бидин билли бит эхе ме эңдек боп болду күнү доктор саха гозарсын бриллиант ва цирк деген өлөтүн камнаган эритин саналан саха страдатын саха страдатын чагыл хайр этерин кете те бистенге аллах ген тромун буку бергитер мактанабын биге тер бирге болуп кетер этеңге болдун толкуйдан оннон эри кыйла кыржык көрсө кайере Sen yok hayır. Bir tane tebeller, zehri meyve tap.